En la actualidad, la apnea del sueño afecta a más de 100 millones de personas en todo el mundo. Una patología que impide el desarrollo estable de los ciclos del sueño, mermando la calidad de vida de quien la padece. Desde el comienzo de nuestros días, el ser humano ha logrado superar obstáculos mediante un esfuerzo de superación continuo. La interacción entre la revolución industrial, el desarrollo tecnológico y la era digital han dado lugar a realidades antes impensables. Finalmente, en el ámbito de la medicina dental del sueño, nace una nueva solución integral contra la apnea, resultado de años de colaboración entre expertos de diversas ciencias y especialidades. La interacción de odontólogos, matemáticos, ingenieros y médicos ha posibilitado la creación de un complejo sistema de análisis y diseño. A partir de la observación y evaluación de los patrones mandibulares, estructura craneofacial y biomecánica de cada paciente, se determinan sus parámetros de movimiento, apertura y avance mandibular. Como resultado, Ortoapnea tiene el placer de presentar la nueva generación de dispositivos de avance mandibular totalmente personalizados e individualmente diseñados para cada paciente. Minimización de la dimensión vertical. Apertura anterior controlada que permite el paso del aire. Ajuste óptimo del dispositivo. Mayor comodidad para el paciente. Ajuste a la forma de la arcada para mayor confort. Elección de lateralidad óptima según paciente. Optimización del movimiento según estudio cinemático del paciente, logrando mayor protrusión en caso de apertura mandibular. Además, Ortoapnea ha desarrollado Apnea Doc, una plataforma online que garantiza a los doctores el acceso y control completo del tratamiento 24 horas, 7 días a la semana. Una red digital de comunicación que permite la interacción directa entre todos los especialistas que acompañan al paciente a través de las diferentes etapas del tratamiento. Un punto de encuentro digital con acceso internacional. Una solución integral para un mundo global. Ortoapnea abre la ventana a un mundo desconocido. Bienvenido a la nueva era. Duerme. Sonríe. Vive. Ortoapnea, la nueva era de la medicina dental del sueño.